Khuasaram kup ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lencung tlang China lunglawm in kan i don hna. September na 15 zinglei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Matupi caah lottery in fund kawlnak an tuah. Mizoram cozah nih Myanmar ralzaam caah ruby sin 3 le sin 80 a hman cang. Palawa peng chungah Palawa CDF le AA karlak ah zeihmanh buaibainak a um lo i Palawa CDF hna zong AA sinah training kan kai lo tiah an thanh. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. CDF Matupi caah lottery in fund kawlnak an tuah. Chin ramkulh chungah hramhram in uknak a hrawh khawhnak hnga ding caah kahdohnak a tuahtu CDF Matupi caah fund kawlnak cu lottery ticket pawl hna zual an zuar cang tiah CDF Matupi Fundraising Committee nih cun an thanh. Ticket pakhat ah hin US dollar in 50 a si i ticket hi thongkhat an zuar lai tiah theih a si. Pakhatnak laksawng hi US dollar in 5000, pahnihnak laksawng hi US dollar in 3000, a pathumnak laksawng hi US dollar in 1000 a si lai i ticket pawl hna cu September na 11 ni in October na 11 ni tiang ni 30 tiang zuar a si lai tiah an thanh. Ticket pawl cu American le Myanmar ram tel in ram ram hra hna ah zualtu pawl sin in cawk khawh a si i CDF Matupi in Fundraising Committee pheih zong in pehtlaihnak tuah khawh a si tiah an langhter. Dothlennak a caan a rauh bantukin hriamtlai minung an kalh i hriamlei in tlamtlin lonak tampi zong a hauh caah atu bantukin kan tawlrelnak a si tiah an langhter. CDF Matupi cu battalion panga an um i ramchung ramleng dirkamhnak thawngin har ngai in ṭhutdir an si i atu hi cu bawmhnak lei ah a tlawm ngaingai cang tiah theih a si. Mizoram cozah nih Myanmar ralzaam caah ruby sing 3 le sing 80 a hman cang. Mizoram ah a rak i dormi Myanmar ralzaam hna zohkhenhnak caah hmanmi tangka hi ruby sing 3 le sing 80 a phan cang tiah Mizoram ramchung lei minister Pu Lalcham Liana nih cun a chim. September naruk in nariat tiang tuahmi Mizoram Hluttaw meeting ah Myanmar ralzaam hna dirhmun he pehtlai in biahalnak chungah ramchung lei minister nih atu bantuk in a leh hna. 2021 February nikhat in ralkap nih hramhram in uknak an lak ka thawk in ramchung dirhmun ruangah Mizoram ah a zaammi Myanmar ralzaam cazin hi 2022 August 20 tiang ah cozah i an cazin ning ahcun minung 29,253 an um cang i Mizoram cozah nih sing 3 le sing 80 a hman cang tiah a chim. Myanmar ram ralzaam hna hi Mizoram pengkip ah sakmi ralzaam camp hna ah an um hna i cheukhat cu rualchan cinglah sinah an um i cheukhat hna cu innhlang in a ummi zong an um tiah theih a si. Mizoram cozah High Level Committee on Myanmar Refugee biakhiahnak in Mizoram chungah aa dormi ralzaam cazin hna cu ṭha tein lak khawh nakhnga refugee ID card chuahpiak an si i atu ahcun ralzaam zapi deng chuahpiak an si cang tiah minister nih cun a chim. Ralzaam chungin umnak hmun ah a kil ṭhanmi an um bantukin a rak lut ṭhanmi zong an um caah pehzulh in cazin hi kan lak rih ko tiah a chim. CHRO le mipi phu cheukhat cazin ning ahcun Mizoram chungah a phanmi Myanmar ralzaam hna hi minung 40,000 hrawng an si cang tiah ruahdomh a si. Mizoram in Myanmar ralzaam hna kongah American cozah rianngeitu pawl he bia an i ruah. American ram ah a phanmi Mizoram fimcawnnak minister Pu Lalchan Dama Ralte cu Washington DC State Department i rianngeitu pawl he September na hra ni ah an i tong i Mizoram chungah aa dormi Myanmar ralzaam hna dirhmun kong he ceihmainak an ngei tiah theih a si. Tonnak ah hin Mizoram fimcawnnak minister nih cun Mizoram cozah, biaknak lei miphu hna le Mizoram chungah a rak lutmi Myanmar ralzaam hna an i zohkhenhnak le an dirhmun, ralzaam ngakchia pawl hna caah cacawnnak dirhmun, sianginn hmanmi cauk le. Chuncaw a lak in an peknak hna kong cu ceihmainak a ngei tiah Mizoram cozah nih cun a thanh. Atu lio ah ralzaam ngakchia an karh chin bantukin an herhbaumi zong a tam chin caah bawmhnak pek ding harnak a um timi kong zong India cozah sinah a phuan tiah fimcawnnak minister nih cun a chim. American cozah le rianngeitu pawl zong nih Myanmar ralzaam pawl an cohlannak hnga chungah Mizoram cozah biaknak lei phu le mipi phu chungah an lung aa lawm i ralzaam pawl he pehtlai in American nih Mizoram cozah le India cozah he rian kan ṭuanṭi lai tiah a leh ve hna. Palawa ralzaam nu pakhat Kaladan tiva ah a zuang. Chin ramkulh Palawa khuapi ah a rak zammi Chin nu pakhat cu Kaladan tiva ah a zuang i amah le amah aa that tiah theih a si. A thimi nu hi kum 46 a simi Daw Mah Hla a si i Palawa in meng thum hrawng aa hlatnak hmun Abungta khua ah a rak ummi a si tiah theih a si. A luan ciami August thla dongh hrawng i Abungta khua pawng ah sac le AA karlak a chuakmi kahdohnak ruangah Palawa khuapi ah a rak zammi a si tiah Khomtung Burmese nih cun a langhter. Amah hi September 6 ni ah a umnak inn in a chuak i a tlau hnuah September 10 ni ah Chodong khua pawng i Timbo aa dinhnak ah a ruak hi an char tiah Abungta khuami nih cun Khomtung Burmese ah an chim. A ruak cu Rakhine ram Chodo khua Khrihfabu fonh in an vui piak tiah theih a si. Palawa peng chungah Palawa CDF le AA karlak ah zeihmanh buainak a um lo i Palawa CDF hna zong AA sinah tingṭan kan kai lo tiah an thanh. Chin State Palawa peng chungah tualchung hriamtlai phu a simi Palawa CDF le AA karlak ah zeihmanh in hmuhsuannak le buaibainak a um lo i hriamtlai in sac a do veve mi phu cio kan si tiah Palawa CDF nih cun September ni 14 ni ah cathanh an chuah. Nai hrawng in Aunglan ah Palawa CDF cu AA sinah reltuk dan training an kai timi le AA le CDF karlak ah buainak a um timi kong cu Kawlca in siseh, Laica in siseh a ṭialmi an tam ngai caah hitihin fianternak cathanh kan rak chuah hi a si tiah an langhter chih. CDF Palawa chungtel minung ahohmanh AA sinah tingṭan a kaimi kan um lo i hi hnu zongah kai dingin ruahnak zong a um lo. CDF Palawa cu CJDC Chin hriamtlai phu phu 18 ṭangṭi phu chungtel kan si caah CDF Palawa hna cu raltuknak lei ah tingṭan cawn khawhnak hmun tampi zong kan ngei ko i AA he zong hin hnorsuannak le buaibainak zeihmanh a um lo caah hi bantukin mah ruahnak in online chungah CDF Palawa kong he pehtlai in caṭial lo dingin forhfialnak zong an tuah chih. Cauhthu palik sakhan in sac kuttang rianṭuantu minung pahnih hna cu an kah thah hna. Cauhthu palik sakhan in cycle in Cauhthu khua Kungbung sanglei ah king a hlehmi sac ralkap pakhat le palik pakhat hna cu September ni 14 zinglei suimilam 7 hrawngah hriamnam hme in tualchung hriamtlai phu pawl nih an kah thah hna tiah Cauhthu PDF nih cun cathanh an chuah. Mah bantukin kahdohnak a tuahtu Cauhthu PDF, YRPA an si i ṭangṭi phu fonh hna lei in hin hliamhma um loin hnu ah kan kir kho tiah an langhter. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in September ni 33 ni ah Sagaing ramṭhen Mimu peng Mandalay ramṭhen Ngayung khua karlak i ummi Yile Cun khua ah sakhan chiah in umhmun a khuarmi sac kuttang rianṭuantu Phi phu pawl hna cu Nongu Takhun PDF le ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun Pyisawṭhi lei in minung pathum an thi i minung pakhat hliam a pu tiah theih a si. Mah lawng si loin Sagaing ramṭhen Kani peng in a rak chuakmi ralhrang pawl motor thluan pathum hna cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pakhat a thi i minung pakhat hliam a pu tiah MPDF hna nih cun cathanh an chuah. Ayawadi tiva pi chungah sac ralhrang timbaw a simi datsi phortu timbaw pakhat cu drone in bomb an thlak hnawh caah ralhrang lei in minung pahnih an thi. Ayawadi tiva pi cu hrawng in sac ralhrang pawl timbaw a simi Datsi phorhnak timbaw pakhat cu tualchung hriamtlai phu hna nih September ni 14 zinglei sang ah khan drone in bomb an thlak hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah Myan peng mipi vengtu ralkap CDSOM sinin theih a si. Sac ralhrang datsi phortu tilawng pakhat cu Ayeyarwady tiva pi chung in Minchian in Mandalay lei ah a rak kal lio ah hin atu bantuk in tualchung hriamtlai phu hna nih bomb an puah hnawh hi a si tiah theih a si. Zinglei suimilam pahra le a cheu hrawng ah hin Myan peng Nakapaoh khua pawng ah hin sac ralhrang datsi phortu timbaw cu mipi vengtu ralkap phu pawl hna nih hin drone in an thlak hnawh ko nain sac pawl an umnak ahcun bomb cu a puah lo caah sac lei in aa hliammi an um lo. Zinglei suimilam pahra le minute 45 hrawng ah hin Myan peng Nakapaoh khua pawng ah hin a vui hnihnak bomb an puah hnawh ṭhan hna i hi bantukin bomb an puah hnawh hna ahcun sac ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu phu hi Wind of the Ayeyarwady le ṭangṭi phu fonh hna le CDSOM, WAF drone team hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh ya kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung Tlang channel hi Facebook page lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zong subscribe na kan tuahpiak rih lo a si ahcun subscribe te zong rak kan tuahpiak ve ding in kan i nawl. Lencung Tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan run.